La luna llena brilla con esplendor, entre las ramas su luz se pierde. Las hojas susurran al compás del viento, bajo el resplandor plateado. La naturaleza la contempla en paz. La luna, reina de la noche, acaricia cada rincón entre ramas y hojas. Dibuja un cuadro de emoción. Luna llena, eterna y siempre preciosa.